E khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi, wa suba wa chah pynyap chah leh bor u khynnah skur pynha ki nonghikai yong o ha skur. Tæ paralok, kamwa da jooh ong ki, wa ki nonghikai toh ka bei u pa wa ar yong ki khynnah, neibhah ki wow pait wow yoo, wow sneiñ wow kro wei wow hikai ya ki khynnah waroh chi sngi ha skur. Tangwa ha kani ka video won, kwah u pynsñiaw cha phi ya kam itæ i jia, ha iwa da suba wa pyn da ki nonghikai wa man nongchon ha skur, ha iwa da suba wa em kti ki wow dat tynyap ya uwi u khynnah skur u yong ki. Tæ chwa wow sdang i, hamdam u ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ha iwi ne i jia wa sñiawteiñ, iwa man leh i jia wa sñiaw warai, hei wa da suba wa da em ar ngut ki nonghikai, kiwa hikai ya ki khynnah nursery, da em kti ki wow dat tynyap ya u pli u khynnah skur u yong ki, u wa dang 4 snem yrta, u wa chong ha ka class nursery. Da ong leh wa heipor wa jia kamtæ, u manager wa u principal yong katæ ka skur leh ym em ki ha skur, wei ini i jia toh iwa da jia ha kawi ka skur private wa em ha Prayagraj ka jylla Uttar Pradesh. Ka bei yong utæ u khynnah da khyrngiat ka pli kamwa yoh tdong psaiñ, hadien wa yoh yutip ko na u kurim ko, wa ur u khon ko dep tæ wiar yong bru u, neibhah i step miat miat bha bha lai skur u pli. Wei da ong ko leh wa u pa yong utæ u khynnah wa li booh skur ya o, hadien wa dep ko u song tiffin ya o, wei da pyntip katæ ka skur ya o heipor kamwa 10 waje i step, wa da wiar yong bru u khon u, hadien wa ur u. Wei mar ya tip ka bei uni u khynnah ya ini wa jia ya u khon ko, da yam ko, wei da ya mareh ka pli cha skur deilang wa u kurim ko, wei manda poi ki ha skur, da pyntip kiwa da kit ki ya o cha hospital, wei neitæ, da ya lai won ki cha hospital, hei wa hadien manda poi ki ha hospital, da pyntip ki doctor, wa ym em de u heini ha sla khyndaw pyrthai. Ka bei yong utæ u khynnah da yam da sñiawsih kthang ka pli, wei heijooh i por leh da chrai bha ko ya katæ ka skur, wei ya ki ar ngut ki nonghikai yong katæ ka skur, hadien wa khana ki khynnah wa da chah thap u khon ki ha ki ar ngut ki nonghikai, wei hadien neitæ da wiar yong bru u. Kamtæ da e ujor ko pyrchah ya ki ar ngut ki nonghikai, kiwa da suba wa em kti wow dat pynyap ya u khon ko. Wei hadien wa da tip katæ ka skur ya ini, da beh ko leh ya kitæ ki ar ngut ki nonghikai na katæ ka skur. Wei kamtæ da phah leh ya ka postmortem, wei hadien wa da yoh ki ya ka postmortem report, da chem kiwa da em i kha mong hajan khmat, ha thylliej, wei hajan i thaw mih lait u leh, wei da suba leh, wa ye u man wa da chah leh bor haroh u. Kamwa man kattæ dang thooh yutip bniah ki hajrong ini iwa jia, wei da check ki leh ya ki CCTV camera yong katæ ka skur, yow tip bniah chooh chooh hei yatoh wa ki daw wa yap utæ u khynnah. Wei emkaam bha u tip kiwa yap u ha kti yong kitæ ki ar ngut ki nonghikai wa ujor katæ ka manbei ne, wa yap u na kiwi won ki daw ne. A ka pyrthai katni sngi kamtæ wot, dang na yung miat miat bha bha kmen u pli u lai cha skur ne, kat how yoo, manda poi cha skur da jia ya u pli kamtæ, hadooh wa da lai dooh u neini na sla khyndaw pyrthai. Tæ hadooh katwon sñiaw warai ya u pli utæ u khynnah, wei kamjooh leh ya kiwa ha yung ha sem yong o. Tæ to, u Blai Kynrad u emlang wa ki, yow pyntngen ya ki. Tæ du kini donhi, khublei chiboon.